Arnat assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartut sungiusaasutik ingerlaannartumik atuutilersumik TAAK-mit tunuartinneqarnerat aalassaatigaat. Aalassannarpoq taamatut paasillugu sungiusaasuujunnaartitaasut. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput. Pingasunngornermi uanilu sapaatip akunnerani Qanoruukkut nutaarsiassat kingulliusut aallartipput, isiginnaarluarisi. Angut kalaaleq 41-nik ukiulik Aarhusip Universitetshospitalimi kalaallinut tarnikkut napparsimasunut immikkoortortaqarfimmi ippassaq unnukkut toqutaavoq. Toqutsineq Aarhus Universitetshospitalip kalaallinut tarnikkut napparsimasunut immikkoortortaqarfiani pivoq. Angut kalaaleq alla 46-nik ukiulik aamma tarnikkut napparsimasunut immikkoortortaqarfimmi uninngasoq 41-nik ukiulimmik toqutsisimasutut pasineqarluni tigusarineqarpoq. Pinerlineqartoq savimmik arlaleriarluni kapineqarsimavoq. 46-nillu ukiulik Aarhusip eqqartuussiviani inatsit tunngaviusoq naapertorlugu ullumi killisiorneqarami toqutsisimanini nassuerutigigaa DR.dk allappoq. 46-nik ukiulik toqutsisimasutut toqutseriarsimasutullu siornatigut eqqartuunneqarnikuusoq DR.dk-p aamma allaaseraa. 46-nik ukiulik sapaatit akunnerini sisamani, tassa aprilip 24-ata tungaanut paarineqarluni tigummigallarneqassasoq eqqartuussiviup aalajangerpaa. Unnerluutigineqartup tarnikkut qanoq issusia misissorneqassasoq aamma aalajangiunneqarpoq. Angut 23-nik ukiulik niviarsiaqqamik 11-nik ukiulimmik angummillu 61-inik ukiulimmik pinngitsaaliisimasoq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata ukiuni sisamani qaammatinilu arfinilinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortippaa. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut taama allapput. Angut taamani maajimi 2022-mi 21-nik ukioqarluni unnuakkut meeqqat angerlarsimaffiannukarsimavoq. Niviarsiararlu 11-nik ukiulik pinngitsaaliniarsarisimallugu. Niviarsiaraq ikioqqulluni nillianermigut sulisunit tusaaneqarsinnaasimavoq, kingornalu angut politiinit tigusarineqarluni. Angutip tigummigallarneqarnermi nalaani angut isertitsivimmeeqqatigisani pinngitsaaliniarsarisimavaa. Angut piffissami killiligaanngitsumi tigummineqartussanngorlugu Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi siorna decembarimi eqqartuunneqarpoq. Suliaq angutip ingerlateqqimmagu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata maanna suliarisimalerpaa, eqqartuussullu unnerluussisussaatitaasup tupaallaatigaa. Angut pinngitsaaleriarsimasutut siornatigut eqqartuunneqartareerpoq. Maanna eqqartuussisoqarfiup eqqartuussisuuneqarfiullu pisuni marlunni pinngitsaaliisimasutut pisuutippaa. Taamaammat angut qanorluunniit ukioqaraluaruni inuiaqatigiinnut ulorianartuuvoq, unnerluussisussaatitaasoq Kutsi Harrison taama oqarpoq. Suliffillit qaammammut 1000 koruunimik kaasarfimmioqarnerulernissaat Naalakkersuisut akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnissamut isumaqatigiissutaanni tallimanngormat atsiorneqartumi anguniagaavoq. Sulinerullu akilersinnaanerulernissaa aaqqissuusseqqinnikkut anguneqassasoq Grønlandsbankenimi pisortaq naliliivoq. Akissarsiakinnerusut sulinissaminnut kajumilersinneqassapput. Ilaqutariillu piffissami kingullermi akit qaffakkiartornerinik annertunerpaamik eqqorneqartut aningaasaqarniarnerat oqinnerulissaaq, Martin Kviesgaard taama oqarpoq. Aaqqissuusseqqinneq 360 million koruuninik naleqassammat aningaasalersornissaa arlallit apeqqusertareerpaat. Bankip pisortaata aamma taanna tikkuarpaa. Aningaasalersorneqarnera erfattutut taasariaqarpoq. Aningaasalersornissaalu qulakkeerniarlugu iliuuseqartoqartariaqarluni. Taamaaliortoqanngippat nunatta karsia aappaagu amigartuussaaq, Kviesgaard taama oqarpoq. Timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffiata siulersuisut aalajangigaannik arnat inersimasut nunanut allanut sungiusaasui Anders Friis aamma Kim Ostermann Petersen Sungiusaasutut tunuartereeraallu nunanut allanut unammisartut taama aalajangertoqarnera paasisinnaannginnerarpaat. Pissanganassaaq. Andrea. Andrea. Andrea Heilmann isertitsivoq. Qaammatit sisamat matuma siorna nunarsuarmi pissartanngorniunnermi peqataanerat inuiaat ataatsimoorfigaat. Taakkuli VM-imut anngunneranni pingaarutilittut inissisimasut, tassa nunanut allanut sungiusaasoq Anders Friis, ikiortaalu Kim Ostermann Petersen, kattuffiup aningaasaqarnerata innarlerneqannginnissaanik ineriartortitsinissarlu qulakkeerniarlugu taamaatittut TAK-miit ippassaq nalunaarutigaat. Aalassannarpoq taamatut paasillugu, sungiusaasuujunnaartitaasut. Taamatut paasitinneqaratta tupannarpoq. Patsisigisaat soqarsitaaneranut ikkagivara. Taamatut oqaannaraanni. Nunarput sinnerlugu nunanut allanut unammisartut VM-eqataaqqammersut nunanut allanut sungiusaasut taamaatinnerat nalorniffigaat kattuffimmiillu paasitinneqarsimanatik oqarput. Nalornivugut taama oqaannaraanni kattuffimminngaanniilluunniit paasitinneqarnikuunngilagut, paasitinneqanngilagut imak pisoqarpoq. Taava ila planimik takusaqarnikuunngilagut, susoqalerpoq maannakkut apeqqummiippugut. Landsholdeqarnersorluunniit aamma naluarput, sungiusaasoqanngippat landsholdeqarpa taava. Oh. Aviaja Heilmann, torrassuaq. Timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffiata unammisartoqarneq pillugu anguniagaat maannakkullu aalajangigaat imminnut assortuuttuusut Andrea Heilmannip oqaatigaa. Nunanut allanut unammisartut inuusuttut eqqarsaatigalugit sungiusaasut tunuartitaanerat tulluanngitsutut ilanngullugu oqaatigaa. Inuusuttuararpassuarnik suli arsartoqarpugut, ukiorpassuit aamma ilaasareernikut. Tassa taakkuupput aamma ingerlariaqqinnissaanut sulisulissutigineqartut sungiusaasuniit. Taamaattumik taamatut soraarsitaanerat tulluanngitsorujussuuvoq. Ukiormi Norgemi Danmarkimilu VM-eqarnerani nunanut allanut unammisartut piumassuseqarlualersimallutik unammisartut oqaatigaat. Maannali TAK-mi siulersuisut taama aalajangernerat nalornisitsilerpoq. VM-ip nalaani eqqaamavara tamatta aallaamarrassuarluta, piumassuseqarrassuarluta, eqqarsarluta. Kaa nuanneq, uerinaq, piumassusineqqinnaq, taava taamatut tunineqariasaarluni paasissutissamik soorlu. Soorlu suna, naluara. Tassa, ja, soorlu naluarput susoqarnersoq. Josefine Kjærgaard! VM-imummi peqataaneq maanna suli unammisartuusut misigeqqikkusullugu piumassuseqaraluarput. Aamma VM-ereerluni qanoq imminut upperinarsinerugami ila pisinnaavugut sapinngilagut. Taamatut inissinnarnerugami taava piumassuseq qaffaqqinnerulluni. Suu, VM-ereerluni nuannersuaq. Assut VM-erluni nuanneq. VM-eqqikkusunnaraluarpoq. Ja. Ilumoortumik. Qiamminaq. TAK-p nunanut allanut unammisartut sungiusaasuinik tunuartitsinera arnat nunanut allanut unammisartut paasisinnaanngilaat. Arnalli angusarissaarnissaat anguniarlugu aningaasarpassuarnik atuisimagamik sungiusaasut taamaatinnissaat aalajangertariaqarsimallugu TAK-mi siulersuisuni ilaasortaq nassuiaavoq. Soorunami aamma uagut ajuusaartorujussuuvoq taamatut inissisimagatta. Aamma oqaatigissavarput aamma pitsaanerusumik iliuuseqarsimasinnaagaluaratta tassunga. Tassa imaappoq siusinaarnerulluta aammalu arnat ataatsimoortillugit killiffitsinnut paasissusissimasinnaagaluaratsigit. Arnat nunanut allanut unammisartoqarnerat unitsinneqanngitsoq Aputsiaq Olsen Jonathansenip erseqqissaatigaa. Inerisaanissarlu anguniarlugu suleqatissaminnik inisseereersimallutik taassuma aamma oqaatigaa. USA-mi Baltimoremi ikaartarfissuaq ippassaq ullaassakkut nakkaatereersorlu sumiiffik taama isikkoqarpoq. Ikaartarfissuup nakkaannerani inuit arfinillit ajunaarsimassangatinneqarput, taakku ujaarineqarnerat Baltimoremi oqartussat taamaatiinnarlugu ippassaq unnukkut nalunaarutigaat. So I would like to announce tonight that Unnuk manna nalunaarutissaqaaluppugut naak ujaasingaatsiaraluarluta immap nillissusaa eqqarsaatigissagaanni maqaasineqartut uumatillugit nassaarinissaat ilimagiunnaarparput. We do not believe that we're gonna find any of these individuals still alive. Umiarsuaq containerinik assartuut taali ippassaq ullaassakkut ajunaalernermi kalerrisaareqqammiinnarluni ikaartarfissuarmut aporeersorlu susoqarpiarsimanera paasiniarlugu oqartussat misissuileruttorput. Inuit arfinillit ajunaarsimassangatinneqartut ikaartarfissuarmi aqqusinilerisuupput. Taakku qanigisaat Marylandimi guvernørip Wes Moorep peqatigisimallugit ippassaq unnukkut oqaatigaa. To pray for them. And Qinnussisut uaguinnaannginnerat qanigisaasunut paasitikkusoqarput. Inuimmi 6,3 millionit nuna tamakkerlugu nunarsuarlu tamakkerluni eqqissinissaannik qinnusseqataammata. Who's praying for their peace. Ruslandimi kuultisiorfiit ilaanni marsip 18-ianni ajutoortoqarnerata kingorna kuultisiorfik nakkaattoorpoq. Inuit 13-it kuultisiorfimmi sulisut kuultisiorfiup nakkaattoornerani matoorussaasut kingorna annaanniarlugit ulapputtoqarpoq. Annaassiniarnerli ujaasinerlu unitsinneqartoq Ruslandimi nutaarsiassaqartitsiviup TASS-ip allaaseraa. Ujaasisut inuit 13-it mattussaaqqasut annaanniarlugit qaarsumi 260 meterisut ititigisumut qillerisimagaluarput. Qillereqqissappatali nakkaattoqaqqissinnaanera aarlerinaateqarmat annaassiniarneq unitsinneqarpoq. Kuultisiorfik nakkaattoorfiusoq nunarsuarmi kuultisiorfiit annersaannut ilaavoq. Poorskilersorsuummat nunanit allanit nutaarsiassat poorskerpalaartumik naggasissavagut. Londonimi sukkulaataarniorfiit ilaanni poorskilernera tunisiffiulluartarmat piginnittoq Nias Mardan pisarnertut piareersarsimavoq. Nunarsuarmili kakaavit akiisa qaffassimanerat peqqutigalugu pisiniarfiutaa siunissarissaarpallaanngilaq. Tuniniakkamimi akii kakaavit akiisa qaffannerata kingunerisaanik qaffatsippallaarumanagit sulisuni marluk soraarsitariaqarsimavai. Taamaammat poorskip nalaani tunisaqarluarnissani neriuutigiinnartariaqarpaa. You know, I'm just pushing the pressure on myself. Akit nikingassusaat oqimaaqatigiissinniarlugit imminut ilungersortippunga. Neriuppungalu sivisuumik maaniissinnaassallunga. Pisiniarfimmi nuannareqaara qimakkusunnagulu. Shop and I don't want to leave it. KNR TV-mi aallakaatinneqartartut soorlu Qanorooq aliikkutassiassallu unnuppallaanngitsukkut isiginnaartalissallugit iluaallassaqaaq. Ittoqqortoormiini innuttaasut ilaat taama oqarpoq. Nalunaaqutarmi arfininngorpat uagut kitaani akunnermik ataatsimik siuartikkutsigu, tassa aasaanerani nalunaaquttamut nuukkutta Ittoqqortoormiini allanngortinneqassanngilaq. Aasaanerani nalunaaquttamut nuuniarluta nalunaaqutaq arfininngorpat akunnermik ataatsimik siuartikkutsigu kitaani Ittoqqortoormiinilu nalunaaquttap akunnermik ataatsimik nikinganerat atorunnaassaaq. Ittoqqortoormiinimi arfininngorpat nalunaaqutaq nikisinneqassanngilaq. Allanngortissaannginnatta assut qujamasunnarpoq. Ittoqqortoormiini nalunaaqutaq kitaani nalunaaquttamiit akunnermik ataatsimik siulliugaluarpoq. Nunarpulli piffissaq eqqarsaatigalugu Europamut qaninnerulernissaa aalajangiunneqarmat Ittoqqortoormiit kitaani nalunaaqutaqatigilissagigut ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. KNR Radiomi TV-milu aallakaatitani nalunaaqutaq apeqqutaasorujussuusarpoq. Qanorooq kitaani nalunaaqutarput malillugu unnukkut arfineq-marlunut aallakaatinneqartarpoq. Taamaalinerani Ittoqqortoormiit arfineq-pingasunngortarpoq. Ja, immaqa sungiunniarsaqaqqaassavarput aasiit. Kisianni iluassaqaaq aamma allat aallakaatitassat tassa malinnaaffigilernissaa ingerlaqatigiinnilernissaa assut qilanaarnartaannartaa. KNR TV-mi aallakaatitat aamma allat aliikkutassiaanerusut unnuppallaanngitsukkut isiginnaarsinnaalissagamigit Karoliina Lorentzenip tamanna aamma iluaallassanerarpaa. Kingusittarami ilai aatsaat qulinut aallartillutik taava ernalimmisaarluni sinilittallaarluni isiginnaarlugit. Malinnaaffigisinnaanerit tamarmik isiginnaagassat. Taakkuinnaanngillalli. Karoliina Lorentzen massakkut soraarnerussiaqalersimasoq siornatigut kommunip allaffiani sulisarallarami Ittoqqortoormiini kommunip allaffia aammareersoq kommuneqatigisaminni Sermersuumi akunnermik ataatsimik kingulliunera aamma eqqaamasaqarfigilluarnerarpaa. Suligallarama soorlu Kitaap nalunaaqutaq utaqqisaratsigu aamma Tasiilaq. Massakkut sulisuni assut iluassaaq taanna ingerlaqatigilernera. Taakku soorlu paasiniagassat pinartut utaqqiunnaarlutik sulisuni iluassaqaaq taannartaa aamma. Soorlu oqaatigineqareersoq Ittoqqortoormiit Kitaalu arfininngorpamiit nalunaaqutaqatigiilissasut. Kitaanilu arfininngorpat unnukkut nalunaaqutaq 11-mut akunnermik ataatsimik nikisinneqassaaq, tassa unnuaq qeqqanngortillugu. Ittoqqortoormiit tamatumuuna nalunaaqutaq siuartissanngilaat, taamaalinikkummi Kitaa nalunaaqutaqatigilissavaat. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi nutaarsiassaatigut kingulliit. Poorskimi nalliuttui aqagumiit aallartissammata poorskip aappaata kingorna aatsaat nutaarsiasseeqqissaagut. Imaanngilarli nutaarsiassaqanngivissussasoq, nutaarsiassammi nittartakkatsinni knr.gl-imi Radioavisini ulluni taakkunani malinnaavigineqarsinnaassapput. Poorskisiorluarisi unnullu naalluarisiuk.